ברוכים הבאים טייערע אידן צו צווישן אונז נאמבער 101 מיטן integrative psychotherapist יוסף זאב בראווער, איז קודם שלום עליכם יוסף זאב. עליכם השלום. צווייטנס תתחדש פאר דיין טיטל, הגם ס'איז נישט ממש brand new, אבער אנגעהויבן האבן מיר ביסטו געווען א coach, האסט געהאט certificates, דו ביסט ממשיך דיך צו לערנען און train ען, און כהיום ביסטו שוין א integ, דאס איז די אפיציעלע title, ניין? integrative psychotherapist. Exactly. Okay, so therapist, לאמיר עס מאכן בקיצור סתם לשם, יא. יא. און ס'איז א milestone יוסף זאב, ס'איז א milestone, מ'האלט מען ביי די הונדערט און איינטע, ס'זאגט זיך אפילו ארויס שווער, ביי די הונדערט און איינטע שמועס, שמועס נומבער 101. איז קודם מזל טוב, תתחדש פאר די טיטל, אביסל delayed, האסטו שוין פאר א שטיק צייט די certificate, און אפשר איז צייט קלאר צו מאכן נאכאמאל, יא, האסט עס קלאר געמאכט שוין אמאל אין די התחלה, הונדערט episode צוריק, ווער דו ביסט אלס coach, ווער ביסטו אלס psychotherapist, און וואס וואסערע סארט שאלות expect סטו פונעם עולם צו שיקן, און וואס זאל דער עולם expect ן צו הערן פון דיר דא? Okay, זייער גוט, thank you פאר דעם, כ'מיין ס'איז טאקע די ריכטיגע צייט עס אויסצושמועסן. איך, אפילו ווען מיין training איז געווען אין coaching, וואס דאס האב איך געטון 10 יאר צוריק, מיינע supervisors, שמעון ראסל, mainly אין די לעצטע 10 יאר און שפעטער אנדערע, איז געווען מער אויף די therapy טיפערע level. איך מיין איינע פון די questions וואס איז אמאל אריינגעקומען איז געווען וואס איז די חילוק פון coaching און therapy און די זאכן. At that point, okay, איך האב בכלל אנגעפאנגען אלס mentor, יא, איך האב בכלל אנגעפאנגען ווייניגער. So, איך וואלט געזאגט מיין style איז אייביג צו גיין טיפער, מיין style איז אייביג צו פארשטיין, מיין style איז אייביג צו אויפקלערן, צו ווייזן די זאכן וואס מען זעט נישט פון אויבן אויף. Like אפילו אין therapy אליין פרוביר איך אייביג צו ציען צו די טיפערע layers פון די באוואוסטזיין אדער אפילו די subconscious. וואס מיינט אזוי ווי ווען א מענטש קומט אריין מיט א שאלה מיט א issue, יא, אריינקריכן וואס ס'ליגט אונטער דעם? Mainly. אין simple ווערטער יא. איך מעג איך מעג נעמען די היינטיגע שאלה אלס אן example, יא? ס'איז געווען א שאלה היינט פון איינער וואס איז אין therapy, דאס איז די שאלה וואס אונז האמיר גע schedule ט אויפצוברענגען פאר היינט, איינער איז אין therapy און עס איז א נייע זאך, די וועלט פון therapy איז פאר אים א נייע זאך, א completely נייע זאך, so ס'איז אין א געוויסן זין איז עס אפילו מיסטעריעז פאר אים, יא ס'איז א, איז ער וויל וויסן צו ס'איז שייך פון therapy ארויסצוקומען מיט עצות למעשה, אזוי ווי א checklist, טו דאס, טו דאס, טו דאס. So, איך גיי guess ן אז די therapy דארט באשטייט פון אסאך שמועסן, על כל פנים אין די יעצטיגע phase, די שלב פון שמועסן פון די therapist הערט אויך, איך ווייס נישט, יא, איך guess נאר. אבער לאמיר זאגן, ער פרעגט נישט לאמיר זאגן, ער פרעגט דיר די שאלה יוסף זאב, צו ס'איז דא אזא זאך פון therapy וואס איז נישט נאר לאמיר זאגן שמועסן, נאר אויך עצות, טרוקענע טעכנישע עצות וואס צו טון, וויאזוי וואלסטו דאס גענומען אויף א טיפערע level? Okay. איינע פון די most simple וועגן איז איך וואלט אים צוריק געפרעגט וואס אין אים מאכט אים פרעגן די שאלה. Okay. איך גיב דיך סתם blind, איך וויל דיך געבן א example וויאזוי, איין מינוט, so וואס זוכסטו? דו זוכסט תירוצים? אויב דו זוכסט תירוצים דארפסטו בכלל נישט גיין צו therapist, דו האסט פאר דעם רבנים, דו האסט books, היינט איז א אפענע וועלט, קענסט טרעפן תירוצים all over. Okay. So obviously דו זוכסט נישט קיין תירוץ, דו דו האסט אנגעפאנגען גיין צו therapy ווייל עפעס אין דיין life אדער אין דיין family אדער אין דיין marriage טויג נישט, און דו ווילסט גיין טוהן די ארבעט, יא, quote unquote, דו ווילסט Do the work. Do the work, so, און דו זאגסט איך ווייס נישט וואס וואס מיינט טוהן די ארבעט, וואס מיינט, so ס'קען זיין אז די סיבה פארוואס דו זוכסט א עצה איז ווייל דו פילסט פארלוירן, דו פילסט unknown, און דו דארפסט האבן עפעס א זאך זיך אנצוכאפן. און אסאך מאל, דווקא דאס איז די ציל פון אונז therapists. כ'האב נישט פארשטאנען. ער זוכט א ציל? יא, איך בין פארלוירן יעצט. So אסאך מאל זאג איך טאקע, אז דאס איז אסאך מאל די ציל. אין די beginning פון א therapy, like, אסאך מאל זאגט מיך איינער, wow, איך גיי ארויס פון די session היינט זייער זייער פארלוירן, און so איך פלעג, ווען איך בין געווען יונגער, היינט בין איך שוין אביסל אנדערש אין דעם, אבער ווען יונגער פלעג איך עפענען און זאגן, okay, wow, so דאס ווייזט מיך זיכער אז איך האב accomplished גוט מיין ארבעט. Meaning, ווייל אויב זאכן ארבעט נישט פאר דיך אין דיין לעבן אדער אין דיין family, דאס מיינט אז די סיסטעם וואס דו האסט אין פלאץ פאר דיך טויג נישט. און. אויב דו ווילסט ווייטער ממשיך זיין די סיסטעם, גייסטו סך הכל דארפן א עצה. אבער די עצה האסטו שוין געטרייט. יא, אסאך מאל זיצט א קאפל. אויב יענער גייט שטארק אינסיסטן, אסאך מאל די וועג וויאזוי איך גיי אים טון, איך וועל זאגן גיב א קוק, דא האסטו אפאר עצות. דא האסטו די עצה, די עצה, די עצה. מאסט אוו די טיים האבן זיי שוין געטראכט פון אלע עצות. און אפילו ווען נישט די האבן זיי געטראכט פון צוויי אנדערע ענליכע. יא. יא. און איך וועל דיר זאגן די אמת, נאך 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 א סטעפ ביהיינד, אז אסאך מאל, סך הכל וואס דער מענטש דארף איז א עצה. דאס איז אויך אמת. איך זאג די טייפ אוו ווארק וואס איך טו, די טייפ אוו קעיסעס וואס, צו ס'איז די ארגאניזעישאנס וואס קענען מיך וואס שיקן צו מיך, אדער רבנים אדער עסקנים וואס קענען מיך וואס שיקן צו מיך, יוזשעלי גייען זיי נישט שיקן איינער וואס דארף סתם א עצה. יוזשעלי ווען זיי גייען שיקן איינעם גייט עס זיין איינער וואס האט שוין געטרייט אלע עצות, און האט שוין געטרייט עצות פאר די לאנגעסט טיים, און ס'ארבעט נישט. נו, סאו במילא? סאו במילא קומט ער נישט צו מיך פאר די עצה. די זעלבע זאך דא אין די פראגראם אויכעט, ווער ס'האלט מיט די פראגראם פאר א שטיק צייט, יו וויל אלוועיס סי איים נעווער טרייאינג טו געוו א עצה, לייק דא האסטו דאס און דאס איז די עצה. איך וויל יא אויסשמועסן א מינוט וואס אין די סטייל פון א עצה אונז געבן יא אסאך מאל, וואס דאס איז סקילס. סקילס אדער עקספלענעישאנס, וואס אויף די פענסי לענגוויטש רופט מען עס אן סייקא-עדיוקעישאן. און אסאך מאל כדי א מענטש זאל פארשטיין וואס ס'גייט פאר מיט אים, יא, זיצט ביי מיר א אינגערמאן וואס ער פארשטייט נישט, אייביג ווען ער איז אינדערהיים איז פילט ער ווי ער דארף זיך קריגן מיט זיין ווייב, אדער ער פילט ווי ער דארף זיך אינגאנצן אונטערבייגן אונטער איר כדי צו קענען זיין מיט איר בשלום. ער קען נישט פארשטיין פארוואס, און איך האב אביסל עקספלארט מיט אים, יעצט ער דארף זיכער נישט קיין עצה, לייק ער דארף א עצה, ניין קריג דיך נישט. יא, ס'איז נישט קיין סיטועשן, איך האב יעצט די און די, וואס טו איך ווען. יעצט, וויאזוי געב איך מיר, יא, בקיצור, ס'איז א זאך פון לעבן, סאך גרעסער ווי סתם א עצה, יא. איך בין צוריק געגאנגען מיט אים, ווען אונז האבן געטון אביסל א דיעפ דייוו אין זיין היסטערי, האבן מיר געזען אז ער קומט פון א שטוב ווי זיין טאטע מאמע זענען געווען זייער אביוסיוו, און זיין טאטע האט זיי איבערגעלאזט אויך עט א סערטען פוינט איז אוועק געגאנגען, און ער האט געהאט א מורא'דיגע טראמעטייזד טשיילדהוד, און ער האט מיטגענומען די די מהלך פון אדער בין איך יענעמ'ס קרבן אדער איז יענער מיין קרבן, דאס האט ער גאר שטארק מיטגענומען מיט זיך. ס'קען נישט זיין א נארמאלע בעלענסד רילעישאנשיפ צווישן צוויי מענטשן, איינער איז אין טשארדזש, איינער כאפט און איינער געט. שאלה נאר ווער טוט וואס. יא, ווער טרעט אויף וועם. ווער טרעט אויף וועם. ווער טרעט אויף וועם און וויאזוי קען מען זיך אויסלערנען בעסער צו טרעטען און אפילו ווען איך טרעט יענעם אויף זאל ער נאכאלץ וועלן בלייבן מיט מיר. וכו'. און און ווען איך בין צוריק געגאנגען מיט אים און איך האב אים מסביר געווען געב א קוק. דו קענסט דיין ווייב און דו קענסט דיין מערידזש, דו קענסט דיך, דו דו זעסט אז בעצם דאס האט נישט צו טון מיט דיין ווייב. נאך איינע פון די אינטערעסאנטסטע זאכן איז געווען אז ווען זיין ווייב איז זי האט לעצטע מאל געהאט א בעיבי, זי איז געגאנגען אין קימפעטארן היים, איז איז ער געווען עפעס אנבעליוועבלי רואיג, די שמועס בעצם האט זיך אנגעפאנגען אז ער דארף א עצה, אויב איך איך דערמאן מיך יעצט גוט, ער דארף א עצה פאר אן ענקזייעטי, ער קומט אהיים און ער גייט אויס פון ענקזייעטי, ער מיינט אז ס'האט צו טון מיט די געגנט ווי ער וואוינט, אדער מיט די שטאק, אדער מיט די בילדינג, אדער מיט עפעס. שוין, און איך האב אסאך, איך האב אביסל אויסגעפרעגט, און דען האבן מיר אונז געטראפן אז ניין, ווען זיין ווייב איז נישט געווען אינדערהיים האט ער נישט געהאט קיין שום ענקזייעטי געהאט, ס'איז אים געווען עכט א מחיה, האט זיך פארברענגט גוט און רואיג און געשמאק, דעמאלטס האט ער געזען אז ס'האט גארנישט צו טון מיט אים, ס'האט צו טון מיט זיין ווייב, סאו וואט אבאוט זיין ווייב? און ווען ער האט ריפלעקטעט איז ער אויפגעקומען מיט די איידיע וואס כ'האב דיר געזאגט אז אז אדער טרעט ער, אדער איז ער א קרבן אדער איז ער א איז יענער מקבל. זיין קרבן, יא, אדער איז ער א קרבן אדער א מקריב, און און דעמאלטס האבן מיר אנגעפאנגען פארשטיין, אקעי סאו וואס א עצה פאר ענקזייעטי וואלט אים נישט געהאלפן, א עצה וויאזוי צו דילן מיט זיין ווייב וואלט אים אויך נישט געהאלפן, אבער אים העלפן פארשטיין וואס איז געשען מיט אים אין זיין יוגנט, און וויאזוי זיין סיסטעם האט פראדוסט א א מהלך וויאזוי ער קען אייביג זיין אן די ראן, יא מען רופט עס ביי אונז פייט פלייט פריז, דאס זענען די דריי זאכן וואס א מענטש טוט ווען ער איז אין דעינדזשער, אבער די דעינדזשער וויבאלד ס'איז טראומא. בלייבט די danger ביי אים אייביג אפילו ער האט חתונה געהאט צו א געהעריגע גוטע פרוי וואס. נישט דא קיין שום danger, נישט דא קיין סיבה נישט צו לויפן, נישט פארפרוירן צו ווערן און נישט צו Exactly, fight ן. זי לויפט נישט אוועק פון אים, זי פייניגט אים נישט, אלעס איז בסדר, אבער ער האט אריינגעבויט די סיסטעם אינעווייניג אין זיך, so וואס אונז offer ן פאר אזא client איז, לאמיר אריינגיין אינעווייניג אין דיין past, לאמיר process ן דיין past, לאמיר פארשטיין דיין past, לאמיר זען וויאזוי דו behave סט אין אנדערע מיני relationships, וכו', און אזוי הייבן אן אריינגיין טיפער און טיפער. So, איך מיין אז עס איז קודם האסט געענטפערט דעם שואל'ס שאלה, איך האב עס אריינגעברענגט אלס אגב, אבער עס איז זייער גוט פארענטפערט און האסט אויך אויסגעקלארט דיין point. יא, אז די תירוץ אויף יענעמ'ס שאלה איז עצות, איך שטעל מיך פאר, יענער האט נישט געגעבן קיין context, אבער מסתמא רעדט מען פון אזא זאך אז די point איז נישט די עצות, ס'איז נישט דא א שאלה וואס דארף א תשובה, ס'איז דא א מציאות וואס מען דארף פארשטיין אדער וואס מען דארף אויסוואשן? טוישן? אויסוואשן איז א ריכטיגע ווארט, יא, ס'דא אסאך מענטשן רעדן פון brainwash. דאקטער לעווי, איך קען use ן א גוטע brainwash, ווייסט איך מיין, אבער פארשטייט זיך עס האט די negative connotations מיט דעם. יא, okay, דאס איז דאס, און נאכדעם אויך, יא, לגבי וואס ס'מיינט גיין טיפער, ווייל יא, יענעמ'ס שאלה איז געווען, אזוי זיך אן עצה צו געבן מיט anxiety, און די עכטע נישט געפרעגטע שאלה, וואס איז געווען א, די נעקסטע layer, באדעקט, די איבערגעדעקטע layer, איז געווען עפעס וואס האט צו טון מיט גאר א צווייטע זאך. ער האט אליינס נישט געכאפט וואס ס'באדערט אים, און זיכער נישט פון וואו ס'קומט. Okay, זייער שיין, זייער קלאר. און דאס איז אונזער ארבעט, so צוריקצוקומען, סיי אין מיין ארבעט פרוביר איך דאס צו טון, איך האב עס אייביג פרובירט צו טון, מיין מיין issue וואס איך פלעג האבן, נאכדעם וואס איך האב גע graduate פון coaching academy, אז איך האב געזען ס'איז שיין, ס'איז פיין, ס'איז וואויל, מען קען העלפן מענטשן מיט די tool, אבער איך האב געפילט אז ס'דארף דא זיין עפעס סאך טיפער, אסאך מער, און I have to find a way וויאזוי איך קען אוועקגנב'ענען די פאר יאר און גיין אין קאלעדזש און גיין פאר די clinical training און און עס קענען טון. ברוך השם איך האב עס געטון מיט סייעתא דשמיא, עס איז געווען א געוויסע level פון מסירות נפש אויך, אבער איך האב אייביג געצילט, אפילו נאך פאר איך בין געגאנגען פאר די coaching training, און איך בין happy, איך בין עכט happy אז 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 איך האב עס געטון. יעצט די זעלבע זאך דא אין די פראגראם, פרוביר איך צו טון די זעלבע זאך. אין די פראגראם try איך אויך זייער שטארק נישט צו געבן קיין עצות, איך try מער צו העלפן פארשטיין וואס איז די שאלה, פון וואו קומט די שאלה, וועלכע נאך אנדערע זאכן וואלט מען געקענט פרעגן, ווי איז די שאלה נוגע, ווי איז עס נישט נוגע, און וועלכע מיני זאכן קען מען ענטפערן און וויאזוי קען מען ענטפערן דערויף און וכו'. יא, איך try צו אויסשמועסן די די roots פון וואו ס'קומט און וואס קען זיין דא. דאס איז אין קורצן וואס אונז try ען צו טון אויף די פראגראם. So וואסערע שאלות, okay, so וואס דער עולם קען expect ן פון דיר איז יא, אריינקריכן טיפער פון וואס די שאלה קומט אפשר, און ס'איז נישט קיין therapy session מיין איך קודם סיי legal גערעדט, יא, אז עס האט, און אויך פראקטיש גערעדט. No mental health advice דא, און זיכער נישט קיין רבנישע אדער הלכה'ישע, קיינער פון אונז זענען נישט קיין רבנים. איך בין נישט קיין therapist אויך נישט, איך בין צוויי זאכן נישט. יא, ביסט א אסאך זאכן יא, וואס איז נישט אינגאנצן מוגדר, און מענטשן וואלטן עס אנגערופן א genius אדער אזעלכע מיני זאכן, אבער איך וויל נישט צופיל אנלייגן אויף דעם. דו ברענגסט אסאך information אין דיינע programs, און איך האב מיין פריוואטע לעבן. ווייסט וואס איך בין באמת? איך וויל הערן. א צינור. קום אריין קלאר. איך מיין איך בין א medium. דאס טייטש איך איך produce נישט קיין איך זאג עס איך זאג עס נישט מיט אלס איך שפיל עניוות. יא, איך האב גענוג וואס וואס אויפצוברענגען אז איך וויל שפילן עניוות, נאר איך וויל ליבער די אמת. און איך זאג נישט אז איך האלט אז אז יא אז איך פיל נישט גוט דערמיט. אבער איך זאג נאר אז איך פיל נישט גוט מיט דעם וואס איך בין יא. אבער איך זאג סתם סתם צו state ן וואס איז, איז א צינור. איך produce נישט קיין information, איך נעם information און איך געב עס ווייטער. איך בין גראדע זייער happy אז דו האסט ארויפגעברענגט וואס דו האלטסט אז דו ביסט, און איך וואלט דיך באמת געוואלט invite ן אויב דו ביסט מסכים צו אונז געבן נאך אפאר מינוט מער וואס דו האלטסט אז דו ביסט. איך פארשטיי אויך אויב אויב נישט, ווייל דו האסט דאך אייביג ליב צו זיין די גלויבער וואס איז נישט מוגדר. איך בין נישט די נושא, נו. איך פארשטיי, איך פארשטיי, אבער איך רעד פאר א part פון מיך וואס וואלט געוואלט. יעצט גיימיר אריין צו דעם צווייטן, צו די צווייטע מאל וואס מ'הייבט אן ציילן ביז די נעקסטע 100. אונז זעמיר נאך אזוי אין ספירת ממשיך זיין, לאמיר ממשיך זיין ביי 201, און דערווייל, so די די so איז די שאלות וואס די עולם שיקט, די תשובות וואס דו געבסט, וואס די עולם קען expect ן איז. שאלות, שאלות, לאמיר גיין קודם צו די שאלות. די שאלות וואס די עולם קען שיקן איז אזוי ווי די נאמען. פון די פראגרעם, דער איז א ריזען פארוואס אונז רופן די פראגרעם צווישן אונז, because anything וואס אונז ווילן אויסשמועסן צווישן אונז און אונז קענען אויסשמועסן צווישן אונז, פארשטייט זיך זאכן וואס קענען ווערן גערעדט ברבים, זאכן וואס דו פילסט אז ס'איז אויך דא אסאך אנדערע מענטשן וואס פלאגן זיך מיט דעם, דאס זענען invited questions. ס'איז נישט קיין פראבלעם צו אויפברענגען topics וואס מ'האט שוין גערעדט אין די past, אונז try ען מיר נישט צו האבן אייביג brand new topics, דאס האב איך געזען אין די לעצטע 100 episodes, האב איך געזען אז זייער אסאך זאכן קומען ארויף, like אויב איך וויל באמת, א part פון מיך האט געוואלט נעמען די number 100 episode אזוי ווי צוריקגיין, וואס זענען געווען אזוי ווי די פאר subjects וואס זענען א גאנצן צייט ארויפגעקומען, און וואס זענען געווען די פאר basic concepts וואס איך האב א גאנצן צייט גע try ט צו ארויסברענגען אין די תשובות, און like I'm okay that should continue on ווייטער, just דו האסט א question, דו הערסט צו די פראגראם, דו פילסט ווי דו האסט א question וואס דו קענסט אריינווארפן, אדער א comment, feel free, ס'איז אונזער פראגראם, ס'איז פונקט אזוי ווי דיינס, ווי מיינס און פנחס'נס, right? Just anything וואס דו פילסט אז ס'קען זיין relevant פאר דיך, dilemmas אין life, זאכן וואס דו פילסט שוין לאנג, יא? וואס שיקט מען אריין אין גוט געפרעגט? זאכן, דארט האט זיך דאך בעצם אנגעפאנגען די גאנצע זאך, זאכן וואס דו האסט נישט. Random שאלות פון כל מיני זאכן וואס. וואס דו טרעפסט נישט געהעריג קיין answer אויף עס, און דו ווילסט ארויסטשעקן, ווילסט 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 עס ארויסברענגען צו פנחס, אז פנחס זאל זיין דער וואס זאל וואס זאל דיך ענטפערן די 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 שאלה. So אונזער פראגראם איז בעצם א sister program פון יענץ, און ס'איז ארויסגעקומען פון דארט, און פלעגט מען ברענגען די שאלות פון דארט, איז to some level האבן מיר אונז אביסל יענע format, anything וואס דו פילסט אז דו ווילסט פרעגן just ברענג עס ארויף אהער. און די וועג וואס מען קען expect ן פון מיך צו ענטפערן, איך גיי try ען צו ענטפערן פון מיין professional, פון מיין personal, און פון מיין אידישע experience מיט די subject. סיי פון זאכן וואס איך האב געלערנט, סיי פון זאכן וואס איך האב געזען ביי clients, און סיי פון מיין אייגענע personal life וואס איך האב געזען ביי מיך און ביי מיינע באקאנטע. און און אויך פון אידישקייט, like אסאך, אונז touch ן אסאך, אזוי ווי נישט מיר נישט דו נישט, touch ן אונז אסאך זאכן וואס זענען השקפה, נישט וועגן איך אדער דו זענען עפעס מורא'דיג און און עפעס אזעלכע ווי מ'זאגט דעה זאגערס, אונז זענען מער אזוי ווי דעה אויסשמועסערס, כאילו אונז זענען אין די אין די אין די זייט פון אידישקייט און חסידישקייט whatever זאכן וואס שטימט פאר אונזער קולטור, זע איך מיך אויכעט ווי א medium, ווי א צינור, פשוט וויבאלד איך לעב אויכעט אין די זעלבע פלאץ ווי אונז אלע לעבן, אונז רעדן אלע אידיש און אונז פירן זיך אלע אויף חסידיש. יא, איך וואלט געזאגט אז דאס איז עס מער ווי אלעס, at least אזוי ווי איך עס אנגעקוקט לגבי זיך. אונז זעמיר אידן, אונז זעמיר חסידישע אידן, און אונז זעמיר דא, אונז זעמיר א חלק פון די, יא, חלק פון דעם, פון דעם טאפ, פון די, פון די שטיק, פון די כלל, איז אויטאמאטיש ווען אונז רעדן מען קומט ארויס די שפראך און די רעיונות וואס מען שמועסט דא. יא, אונז לאכט מען ביידע אויף די זעלבע jokes ווי די גאנצער עולם צוזאמען. יא, און איך. וואס מה שאין כן איינער וואס רעדט נישט אידיש וואלט בכלל נישט פארשטאנען פארוואס מען לאכט. יא. אזוי ווי גיי לערן מיט א גוי ברטנורא. יא. טייטש עס איבער אויף ענגליש. השתא דאס איז להכעיס, יעצט ווייסט מען שוין וואס און וויאזוי יוסף ענטפערט, און וואסערע סארט שאלות ער איז גרייט מקבל צו זיין, קען מען דאך זאגן די number, די number ווי צו לאזן שאלות פאר די פראגראם, which is, three four seven seven six six three three four four. גרויסע שכוח יוסף זאב, therapist בקיצור, אבער דיין formal official title נאכאמאל איז integrative psychotherapist? ווילסט הערן מיין פונקטליך וואס ס'שטייט אויף די certificate? Yep. Integrative psychotherapist, couples and family therapist. Integrative psychotherapist, couple and family therapist. Wow, דאס איז א לאנגע זאך. Okay. און די number צו מאכן א appointment מיט יוסף זאב, די integrative psychotherapist, איך שטעל מיך דא אפ, איך שטעל נישט איין. איך זע די. איז three four seven, four seven zero, eight one five one. א גרויסן שכוח, יוסף זאב. יא, שכוח פאר דיר, סיום.